Madam, misie, finn ariv ler pou biltin an kreol lor MBC. Mersi ou fidel o randevou. Anou get ansam bann tit ki finn retenir latansion. Dan some virtiel bann lider G20 yer, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn pled pou enn latansion partikilie a vilnerabilite bann ti leta insiler an devlopman. Li finn osi remersie Lenn pou partisipasion Moris dan some G20. Moris finn gagn kat bato intersepter depi Zapon, enn seremoni ki finn deroul an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi. Sef gouvernman finn sirtou met laksan lor mintenir lintegrite nou zone ekonomik exklizif. Bann zelev ki finn pas lexame Form 3 pou ena swa ant kontign SC swa opte pou ledikasion teknolozik. Finn ena azordi premie briefing session ant bann zelev, paran ek bann ofisie minister ledikasion. Ek laba andeor nou bann frontier, bann labalenn ble finn eli domisil dan Sesel. Bann serser dir ki ena osi posibilite zot reprodwir laba. Madam, misie, bonswar. Dan lopital Rose Belle azordi tanto, pandan poz premie pier enn linite transplantasion lerin, Premie Minis finn koz lor bann komanter depite travayis Ehsan Juman lor ospitalite minis lasante anver bann dokter etranze. Pravind Kumar Jugnauth dir ki pei bizin rekonesan anver sa bann dokter la ki finn permet lasante piblik ekonomiz plis ki 100 milion roupi. Premie Minis finn osi deplor demagozi sa manm Lasanble Nasional la. Anou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Ehsan Juman, depite Parti Travayis de lopozision. Ki li vinn dir? Li vinn dir minister lasante inn vinn aste boutey divin. Ou kone komie bann medsin etranze, zot vini volonterman, vinn fer bann loperasion, vinn fer bann tretman. Kado pou nou. Kado, nou pena enn sou pou pey zot. Me ou kone ki kantite soulazman zot aport a bann pasian, a bann dimoun ki malad? Zis mo'nn fer enn ti kalkil. Pou lane 2022, 2023, si nou ena pou kont komie kas nou ti bizin depanse pou sa bann dokter la, li ariv plis ki, mo dir bien, plis ki 100 milion roupi. Plis ki 100 milion roupi nou ti bizin depanse. Bann la inn vini, kado, zot inn vinn fer bann loperasion, bann tretman pou nou bann dimoun. Me aster kan dimoun vini koumsa, me ou pa ofer zot enn dine omwin? Hein? Ou pa akeyir zot, ou pa dir zot mersi, ou'nn vini, ou pe rann nou servis. Selman, misie Ehsan Juman, li pa konn enn zafer. Mo pa pou al dan bann detay zordi. Mo pou gard sa pou parlman. Parski pa kapav dir tou enn sel kou zordi. Me mo pou donn enn sel sif. Mo pa pou koz lor bann ansien minis travayis de lasante. Komie lalkol zot inn aste. Me mo pou koz lor enn ki ou konn tre bien. Pa minis lasante li ti ete. Li ti kapav minis lasante, me mo krwar zame li'nn fer pikir dan so lavi. Donk li pa pou kone. Se le dokter Navin Ramgoolam. Hein? Dokter Navin Ramgoolam. Ou kone, an 2011, ou kone komie lalkol li'nn fer gouvernman aste? Plis ki 1.7 milion roupi. Plis ki 1.7 milion roupi. Me ki misie Ehsan Juman pou dir? Li pena nanye pou dir lor la? Se pa misie Navin Ramgoolam inn konsome limem? E mo ena bann lezot detay lor la. Mo kone kot inn konsome osi. Enn parti inn konsome dan Claris House, silvouple. Me get sa, mo pa le al rant dan bann propo masala. Me zis pou montre sa demagozi ki zot fer. Sa depite Ehsan Juman. Lot kote, Premie Minis finn pran laparol dan some virtiel bann lider G20 yer. Pravind Kumar Jugnauth finn reiter so lapel an faver enn krwasans mondial inklizif. Li finn osi pled pou enn latansion partikilie a vilnerabilite bann ti leta insiler an devlopman, sirtou an seki konsern sanzman klimatik. Sef gouvernman morisien finn exprim so rekonesans anver Lenn ki finn permet Moris partisip dan sa reynion la ki regroup 20 premie pwisans mondial. Diskour Pravind Kumar Jugnauth finn deroul online divan enn oditwar avek plizier personalite internasional, kouma Premie Minis Lenn, Narendra Modi ek Sekreter Zeneral Nasion Zini, Antonio Guterres. Pou toutswit, mo propoz ou enn extre intervansion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Mauritius has been given an opportunity to voice the critical issues for small island developing states. We are grateful that our concerns on vulnerability have found resonance in the New Delhi Leaders' Declaration, and we look forward to concrete actions for the swift implementation of these recommendations. We fully support the collective and important decisions taken to ensure that our world is sustainable, more equitable, and inclusive. Amongst others, the high-level principles on lifestyles for sustainable development and digital public infrastructure initiatives will undoubtedly boost sustainable and inclusive growth. Mauritius is pleased to have joined the Global Biofuel Alliance launched during the New Delhi Summit. And as we move towards COP28, we look forward to the G20's leadership to address and consolidate climate financing. Excellencies, Mauritius reiterates its full support to and welcomes the New Delhi Leaders' Declaration to create the desired society for our future. Throughout our meetings, we have witnessed the ethos of India's millennium civilization, Vasudhaiva Kutumbakam, a beacon of light guiding and reminding us of our one earth, one family, one future. As our participation in this historic edition of the G20 comes to a close, I would like to reiterate my deep appreciation to the Indian presidency and to all members of the G20 for enabling Mauritius to participate in this very important forum. Mo finn koz sa ek ou dan tit, National Coast Guard finn fer akizision kat bato intersepter, enn don gouvernman zapone ki reprezant enn som pre 300 milion yen zapone, savedir pre 89 milion roupi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rapel linportans protez lintegrite nou zone ekonomik exklizif fas a bann menas lapes ilegal ek trafik ladrog. Reportaz. Levennman ti bien grandioz. Dan Caudan Waterfront, gard kot doner National Coast Guard ti mobilize a lokazion sa seremoni akot gouvernman zapone finn fer don bann bato intersepter rapid a sa linite la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn pas an revi gard doner bann eleman gard kot nasional. Apre, lanbasader Zapon dan Moris, Shuichiro Kawaguchi, finn deklare ki avek laveni sa bann bato la, gard kot nasional pou kapav asterla lit kont trafik de drog ek lapes ilegal ankor plis, non selman dan Moris, me osi dan larezion. I sincerely hope that the patrol boat will support National Coast Guard in safeguarding Mo esper sinserman ki sa bann patrouyer la pou ed gard kot nasional dan sirveyans de nou delo teritorial kont tou tip de bann menas ou bann krim maritim gras a enn meyer reaktivite. Mo pans egalman ki bann zefor di Zapon pou benefisie osi larezion de Losean Indien e ki azordi sa don la pe mark enn letap inportan dan nou kolaborasion. Sef gouvernman finn deklare ki sa soutien la, li inskrir dan kad program sosial ek ekonomik antame an 2019. NCG, seki Premie Minis dir, pou aster la mie ekipe pou menn a bien so mision ki e protez sirtou nou zone ekonomik exkliziv de tou bann aktivite ki lie a lapes ilegal ek a trafik ladrog ek a lasekirite. Illegal incursions into our exclusive economic zone will not go unnoticed, and those who violate our maritime laws will be held accountable. Ladies and gentlemen, government has been working very closely with friendly countries like Japan to ensure that we have the right tools and technology to safeguard the integrity of our sovereign territory. I would like to reaffirm my government's commitment to continuously enhance maritime security. I also reiterate our gratitude again to the government of Japan for the various assistance provided. Apre sa seremoni la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek anbasader Zapon dan Moris finn vizit sa bann patrouyer rapid la. Sa bann bato la finn deza efektie bann operasion bien reisi kont lapes ilegal resaman. Very recently, we have carried out a very successful operation. Nou finn resaman fer enn loperasion ki finn reisi a plis ki 400 mil notik depi Port-Louis, kot nou finn intersepte enn navir etranze ki ti pe transport enn priz ilegal de plis ki 4000 kilo pwason. Sa temwagn lefikasite de nou sirveyans ek osi kapasite de la NCG. Sa reflet egalman vizion gouvernman konsernan sekter maritim ek sa bann bato la pou kapav ranfors davantaz nou kapasite a asim sa bann responsabilite la. Sa bann bato rapid intersepter la, zot kapav atenn enn vites maximal 30 ne dan delo. Deziem zour bann travo 54e Lasanble Plenier Forum Parlmanter SADC. Azordi zedi, bann sef delegasion bann pei manm SADC finn prezant zot rapor lor progre ki zot finn fer an seki konsern met dibout bann rezolision 53e Lasanble Plenier. Vis-prezidant Forum Parlmanter SADC ek osi reprezantant Moris, Joanne Tou, dir ki li ti a swete ki ena plis diversifikasion lekonomi ek ankor plis devlopman dan rezion SADC. Anou get sa ansam. Bann travo 54e Asanble Plenier pou Forum Parlmanter SADC finn kontigne zordi dan Sir Harilal Vaji Hall dan Port-Louis. Sef delegasion bann pei partisipan finn prezant rapor ki konsern zot pei. Zot tou finn koz lor bann aksion ki finn pran pou amelior bann politik ek reglemantasion dan plizier sekter. Moris finn de so kote koz lor bann mezir ki gouvernman pe pran pou lit kont sanzman klimatik, asir sekirite alimanter, diminie det piblik ek ranfors demokrasi, entre autres. Mo panse ki nou bizin optimiz bann resours ki nou kapav gagne o nivo de la SADC pou nou kapav mie perform antan ki enn Leta. Par ayer, dan so diskour yer pandan seremoni ouvertir 54e Asanble Plenier, Prezidan Lasanble Nasional Moris, Sooroojdev Phokeer, finn koz lor linportans kooperasion rezional. The plenary assembly gives us the opportunity to pursue regional cooperation. We are fully conscious that in the 21st century, inter-parliamentary democracy plays a cardinal role in international relations and that parliaments are also expected to contribute to the regional integration agenda. Avan ki li prezid enn seans travo, Vis-Premie Minis ek Minis Kolektivite Lokal ek Zestion bann Katastrof ek Risk, Anwar Husnoo, finn dir ki rezion SADC li vilnerab a bann lefe sanzman klimatik. Li finn osi koz lor rol bann parlmanter. Parliamentarian plays a very important role in disaster risk reduction initiative and must ensure that adequate measures are taken for preparedness. They contribute to the development of national policies and framework for disaster risk reduction and needs to ensure that strategies are comprehensive and effective. Tem 54em asanble plenier, li lor rol bann parlman pou enn meyer koordinasion zestion katastrof dan rezion SADC. Bann travo ape pran fin samdi le 25 novam. Laktialite revini apre enn poz pib. Devwar, revizion, stres lexame, mank somey, to pa kapav kontrol tou. Me to stil kapav pare to lekor pou ki to manz ar sa tes la dime ek montre ki ena dan twa. Malta Guinness, mo'nn pare. Pa, pa, atann, ou'nn bliy enn zafer la. Met li deor. En signe de solidarité, port enn sinbol blan vandredi le 24 novam pou rann omaz a bann viktim aksidan. Nou priye ki personn pa pas par bann moman parey. Stop! Ase avek aksidan! Madam, misie, mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Zisteman, bann lotorite ape pran plizier mezir pou ogmant sekirite lor nou bann larout ek osi redwir bann aksidan. Dan Rose Hill azordi gramatin, finn ena enn formasion lor defensive driving, enn linisiativ osi dan kad Zourne Mondial komemorasion bann viktim aksidan larout. Zot ti anviron 200 sofer de taxi prezan sa zedi la, a sa formasion ki zwe enn rol inportan dan sa kanpagn lor sekirite routier la. Plizier sesion de formasion finn organize avek bann manm du MITD, de lafors polisier ek du Mauritius Fire and Rescue Service. Vreman, le gouvernman pe met enn sonet alarm ki tou lapopilasion, ki nou kapav konsiantiz nou, sirtou pou bann aksidan ki pe arive dan nou pei. Bizin ena plizier bann sesion koumsa, kot nou kapav sansibiliz bann dimoun ankor pou zot aprann plis sur le code de la route, sur le defensive driving. Sa linisiativ du minister du Transpor Interier viz a atir latansion lor bann konsekans trazik de bann aksidan de larout. Se la premier fwa ki 200 sofer taxi reyini pou fer enn travay serye kouma nou fer azordi. Donk, se finn enn sesion de travay tre, tre pozitif. Bien rar nou tann bann sofer taxi inplike dan bann aksidan grav. Parski zot ena enn matirite, se zot profesion, zot gagn zot lavi avek sa metie la. Me malgre sa, azordi, seki zot aprann, mo sir, mo sertin, tre, tre benefik vizavi zot. Prezan a sa lokazion la, laminis Fazila Jeewa-Daureeawoo, ki finn soulign linportans de lavizilans o volan. Sa formasion la ena pou bi amelior sekirite de bann pasaze ek bann kondikter. Nou pou esey tous tou le 7000 operater de taxi pou nou train zot, pou fer zot bann anbasader de bann sekirite routier lor nou larout. Formasion la finn termine par enn exersis de simulasion de enn loto ki finn ranverse par labrigad polisier. Finn osi remet bann sertifika de la MITD a sak sofer prezan. Enn pluviometri altere depi dernie 70 bann ane, bann fenomenn extrem ek enn demann dan dilo potab ki pe grandi de zour an zour, eau, une gestion durable. Se tem nou fokis dime, vandredi 24 novam, 8h30 aswar, lor MBC 1 ek MBC Sat. Lor nou plato, nou pou akey General Manager CWA Prakash Mantoura. Ou kapav poz bann kestion an direk lor 59 44 69 00, 59 44 69 00. Pou toutswit, enn poz pib. Pa, pa, atann, ou'nn bliy enn zafer la. Met li deor. En signe de solidarité, port enn sinbol blan vandredi le 24 novam pou rann omaz a bann viktim aksidan. Nou priye ki personn pa pas par bann moman parey. Stop! Ase avek aksidan! Bann nouvel leo aster la, dapre enn nouvo dekouvert, ena enn posibilite ki bann labalenn ble finn elir domisil enn rezion dan Losean Indien, pli presizeman dan Sesel. Se enn dekouvert ki finn pibliye dan Journal of Endangered Species Research. Bizin kone ki bann labalenn ble, zot klase kouma enn lespes an vwa disparision. Anou get ansam bann nouvel letan avan nou konklir sa edision la. Bann niaz depi lest sid-est pou inflians letan lokal par moman. Lot kote, enn divan modere ape soufle lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou kouver azordi aswar ek osi dime gramatin avek lapli intermitan ki pou kapav parfwa modere. Dime tanto, letan pou korek, lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met. Mare ot 22 er 54 ek dime 10 er 49. Mare bas 16 er 58 ek dime 4 er 51. Soley pou leve dime gramatin 5 er 20. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa biltin la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien, mo retrouv ou bien vit.